Senhoras e senhores, boa noite. Em nome do prefeito municipal, senhor Ademir Antônio Prezotto, e do superior provincial dos padres carlistas da região sul do Brasil e do Paraguai, padre Adilson Pedro Buzin, saudamos as autoridades presentes, secretários municipais e, em seu nome, os demais servidores municipais, as soberanas do cinquentenário, vereadores, demais autoridades, visitantes e o presidente da Fibra, o senhor vereador Paulo Massolini. É com grande satisfação que a Comissão Central dos Festejos do Cinquentenário os recebe aqui nesta noite de cultura e de grande gratidão. Noite cultural, porque a comunidade serafinense será brindada com um livro especial, escrito por uma das figuras mais queridas e carismáticas de toda a história do município. Falamos do padre Giovanni Simonetto, que, a exemplo dos imigrantes italianos, em 1946, também atravessou o oceano e aqui chegou para cumprir a sua missão religiosa. Depois de peregrinar por outras cidades e países, foi Serafina Corrêa que o padre Giovanni escolheu para residir e continuar a sua missão. Hoje aqui estamos para o lançamento do livro La Religiosità dei Nostri Antenati, Uma História, Uma Vita. Uma coleção de poemas escritos em talian, a língua cooficial do município de Serafina Corrêa. Neste instante, nós vamos convidar o Coral Municipal de Serafina Corrêa, regido pelo maestro Chico Mestre, que prestará sua homenagem ao padre Giovanni. A l'alba quando spunta el sole, la tera brusa tuto odor, le prosperose campagnole discendono le vari fior. O campagnola bela, tu sei la reginela, nei oci tuoi c'è el sole, c'è el colore dele viole, dele vali tuti in fior. Se canti la tua voce, è un'armonia di pace che Campaiola bela, tu sei la reginela. Nei oci tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole, delle valli tutti in fior. Se canti la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde e dice: se vuoi vivere felice, devi vivere quassù. La la la. Ma poi la sera tramontare, con i suoi amici se ne va, e tuta in chiesa racontare quel che ha visto là in città. Oh Campagnola bella, tu sei la reginella. Negli occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole, delle valli tutti in fior. Se canti la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde e dice: se vuoi vivere felice, devi vivere quassù. La la la. Como o livro do Padre Giovanni fala de religiosidade, então nós vamos cantar agora uma canção religiosa muito bonita. Ó mio Signore, ascolta. Ó mio Signore, ascolta la nostra prece umana. Abbi pietà di noi, pietà, del nostro dolore. Supplichiamo, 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 Signor. Ó mio Signore, ascolta la nostra prece umana. Abbi pietà di noi, pietà, del nostro dolore. Supplichiamo, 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 Signor. Ó Signor. Então, encerramos nossa pequena homenagem para o Padre Giovanni com a música Tornerò. sensa te. Sei la vita mia, quanta nostalgia sensa te. Tornerò, tornerò. Da quando sei partito è cominciato per me la solitudine. Intorno a noi c'è il ricordo dei giorni belli del nostro amore. La rosa che mi hai lasciato si è ormai seccata e più la guardo in un libro che non finisco mai di leggere. Sei la vita mia, quanta nostalgia senza te. Tornerò, tornerò. Ricominciare insieme, te voglio tanto bene. Il tempo vola, aspettami, tornerò. Pensami sempre, sai, il tempo passerà. Sei la vita mia, quanta nostalgia senza te. Tornerò, tornerò. Sei la vita mia. Amore, amore mio. Quanta nostalgia. Un anno, un secolo. Senza te. Tornerò. Tornerò. Pensami sempre, sai. Tornerò. Tornerò. Vamos convidar a todos, então, para assistirmos a um vídeo com interpretação de poemas que integram o livro e depoimentos sobre o Padre Giovanni, além de um depoimento do próprio Padre Simonetto. Então, convidamos a todos para que assistam conosco a este vídeo. Vegnesti de onde el pan podea mancare, ma no na cesa, un campanil e un prete, sti imigrati de Dio con fame e sete nel mato imerso i vivea a invocare. De la fede i conforti, e ghe parea de vivere e morire come bestie, e i tolerava tute le molestie, ma questa falta no i la soportea. No ghe gera ministri del Signore nei primi tempi de l'emigrasion, né chi gavese tanta strusion, ma fede ghe gera e viva con ardore. Fede e pratica religiosa le gera pa i nostri veci una cosa sola. I ghe credea in Dio e inte la so parola, e i la pratichea matina e sera. i se alsava col segnal de la crose, un Padre Nostro, un Ave Maria, un Gloria Patri, amen, così sia, devotamente e sempre sotovoxe. E dopo i andava drio i so lavori. Molder le vache, andar tor su i ovi, controlar i porceleti novi, arar, piantar, sugandose i sudori. A mezodì i se fermava, prima par recitar l'Angelus e poi par andar magnar risi e fasoi, co un bel toco de formaio in sima. E poi la sera, vanti andar in leto, el rosario i ghe pregheva a la Madona. E dopo el pupà e la so dona i diseva: "El Dio sia benedeto." Altre volte invese, a memoria, insieme i disea i comandamenti o i preceti de la Cesa, fenti recia ai morti e ai vivi in gloria. Altre sere, le verità de la fede, le virtù tealogai e cardinai, e anche i sete visi capitai e i novisimi, par chi no crede. El gera el modo de pasar ai fioi le grandi verità de la religion. Pararà par naltri incò esagerasion, ma alora no la gera come ancoi. Lèsare tanti no i savea, né scriver. La Biblia l'era un libro molto raro e par le so scarsele molto caro, par lori che stentea in prinsipio a viver. Alora no ghe gera scole e cese. Sol pi tardi una a una le xe naseste e insieme i catechisti, che a le feste i ne insegnava dotrina a proprie spese. La sede parochial era lontana, el prete vegneva di quando in quando, parché el teritorio l'era grando e el stava fora parte de la setimana. De festa, a caval, qualcun andea a mesa. Dopo, el racontava la predica in fameia e i la scoltava sensa bater na ceia, come se la scoltase in cesa stesa. Ancò, con tanti metodi e mezi, tanti de religion no i sa pi gnente. La colpa xela de chi? Del negligente o de un tipo sbalià de catechesi? Adeso, grasie a Dio, sta nasendo un novo modo de catechizar, un novo modo de Gesù anunsiar, fede profonda e vita envolvendo. Xe quel che per vangelico istinto i nostri boni veci fasea. Bibia e liturgia ghe manchea, ma col divino aiuto i ga vinto. Che vinsa questa nova inisiativa, che ripercuta la buona nova in ogni cor, che tuti gapia vita nel Signor e che el Signor in ogni core viva. O padre Giovanni, ele tem o dom do falar literário, do falar. A gente observa nos sermões dele que ele fala com uma maneira poética. Ele usa muito frases de efeito poético. Ele passa, assim, mensagens líricas, aquelas coisas bonitas que a gente vê em literatura. Ou seja, falando, a gente sente aquela poesia. Ele bota bastante esse lado literário dele nos sermões, nas coisas que ele fala em público. E, além disso aí, naturalmente, que ele tem colocado coisas no papel. Mas, pela humildade do Padre Giovanni, ele não queria dizer. A gente sentia nele a poesia acontecendo, e algumas pessoas diziam: "Não, mas o padre escreve, ele deve ter coisas guardadas, né?" Na humildade dele, ele não queria mostrar. Finalmente, por muita insistência, ele resolveu doar, né, à comunidade serafina e outras comunidades, aquelas maravilhas, aqueles poemas que ele fez em italiano no primeiro livro dele, sonetos perfeitos, bem elaborados, sobre situações do cotidiano, do dia a dia. É poesia de alto nível. E depois, então, ele mostrou bastante o trabalho dele em cantos sacros, cantos de louvor a Maria, cantos de louvor a Nossa Senhora, nas quais eu tive a honra de participar como coautor pelo lado musical. Então ele fez belíssimos poemas de fundo religioso mariano, prontos, com a métrica já pronta, perfeita, aonde a gente tinha, assim, um trabalho só no lado musical, mas não tinha nenhuma modificação a fazer, ele deixava assim, pronto, digamos. Colocava, imagina que acoplasse uma partitura em cima, a parte poética já estava pronta, a letra estava elaborada da maneira como tinha que ser sentida e cantada. E, finalmente, ele acabou escrevendo um outro livro de poemas, que esse eu não conheço ainda, vou ter o prazer de conhecer, em talian. Esse primeiro ele escreveu em italiano, ele escreveu outro em talian, então também focando cenas do cotidiano, mas do ponto de vista religioso, foi o que a gente soube que é. Então, assim, ele tem, com certeza, deve ter outros escritos. Aquele primeiro livro editado era uma parte de um grande conjunto literário que ele tem elaborado. Então, nós vimos assim, nós vimos a ponta do iceberg literário dele naquele primeiro livro. Nós sabemos que o Padre Giovanni tem mais coisas guardadas para nós, que espero que sejam editadas, para nós ter, para nós compartilhar esse dom literário que ele tem, né? E ele escreve para os outros, ele não escreve para si, mas pela humildade dele, ele guarda e guardou, felizmente algumas coisas então já foram editadas, mas assim, tem bastante coisa, pelo que eu sei, boa do padre, que nós teremos ainda o prazer de ver em forma de livro, para que as próximas gerações também usufruam dessa maravilha que é a poesia, o dom literário do Padre Giovanni, tanto em italiano, propriamente dito, como em talian, como naturalmente ele saberia fazer em português, ele fez coisas em português, né? Mas agora, de momento, ele tá nos brindando com letras em português, no caso, aquelas canções marianas, que ele continua fazendo, tem várias feitas, e com essas belíssimas páginas de literatura que ele faz em talian e italiano. Bon, un saluto a tuti. Prima de tuto bisogna darghe auguri al prete Giovanni Simonetto, al coordinador de questo libro Sergio Ghelli e anca ai Scalabriniani per la sua importansa inte la nostra region e la importansa de la nostra spiritualità e la importansa anca che i xe drio darghe a questo talian, la nostra vera lengua, la lengua de la imigrasion taliana. Questo libro, bisogna dir che xe la prima opera che vien fora dopo la lege municipal de Serafina Corrêa, ndove el talian xe la lengua cooficial al portoghese. E quando se parla che xe el primo municipio in tuto el mondo che xe drio far la tutela de la lengua talian, osia de la lengua veneta, bisogna dir che questo libro xe el primo libro dopo questa lege. Lora la importansa che xe el primo libro scrito in talian del mondo. E anca volemo dirghe che questa importansa de questo libro, no sol che de la lengua, ma de tuto che ga là rento, la spiegasion che dà e la importansa che dà a nostra religiosità. E questo, sensa dubio gnanca una, xe una opera che fa contentesa de tuti, che ghe piase el talian, ma anca che xe catolico. Qual foi a razão pela qual eu escrevi este livro? A dizer a verdade, eu não entendi desde o começo de escrever um livro, mas pensando nos migrantes, depois de ter lido naquele dia um livro aí sobre nosso bem-aventurado fundador Scalabrini, o que ele fez pelos migrantes, eu tratei de ver um pouquinho de novo os livros que falam dos migrantes, e comecei a pensar, digo: "Ma varda, che vida tremenda tiveram aqueles primeiros migrantes que vieram aqui, vieram para o Brasil, não é? Só encontraram, afinal, terra em abundância, arvore, mato in abondansia, ma falta de strade, falta de case, falta de cese, scole, gnanca pensarghe. Era o che também digo eu aí no livro, quando faço um pouco a história destes migrantes. Não ficaram loucos porque, por três motivos, para mim: fé, amor à família e amor ao trabalho, que deu a possibilidade aos imigrantes aí estabelecer-se, melhorar a situação, e tiveram a graça mesmo de manter a fé viva. E para mim foi um dia maravilhoso quando, depois de padre, me embarquei e vim para o Brasil. 22 dias de um barco costeiro, porque naquele tempo não havia transatlânticos. Pensa que era em 1946, era um ano depois do fim da Segunda Guerra Mundial. E aqui começou a nossa vida, que encontramos gente que veio de lá, gente de idade, homens de 70, 80 anos, que eram curiosos de saber que desastre afinal tinha feito a guerra lá, enquanto eu, invece, era curioso de saber o que eles, quando chegaram aqui, encontraram. É assim que houve um mútuo enriquecimento, digamos, de notícias, e todas estas histórias era, digamos, um conjunto de coisas reais, coisas difíceis, dificuldades superadas e unidas à fé. E um dia me veio a vontade assim, digo: "Vou escrever qualcosa", ma escrevi, quis escrever, não, assim, em verso, digamos, eco, em rima. Coisa que eu fiz, foi andando, andando, escrevendo, ma isso não foi tempo, muito, muito tempo atrás. Foi 2, 3 meses, foi mais ou menos quando? Outubro, novembro, dezembro, 2, 3 meses aí. E tanto che é verdade, acabei de escrevê-lo quando cumpri 90 anos. Firmei, assim, per mim, por me dizer, firmei o que tinha escrito, firmei, eu já tinha 90 anos. Então, foi uma coisa que não foi premeditada, não foi estudada como um livro, ma foi um ricordo che me passava pela mente, come un film che me vegnia assim adiante, e ia escrevendo. Quis também, digamos, contando estas coisas, um pouco de religião, um pouco de história, um pouco de poesia insieme, junto, quis testimoniar o valor desta gente e ao mesmo tempo honrar esta gente. É um livro um po' strano, scritto in una lingua che non è una lingua classica, un dialetto che è talian, che né veneto vicentin, ma è un po' misto, perché è la lingua italiana, no, è taliana, non italiano. A ocasião, digamos, me veio também do fato que aqui Serafina Corrêa este ano celebra os 50 anos de emancipação política. Ora, era uma ocasião em que se podia fazer algo, ma tanto mais que o governo aqui do Rio Grande reconheceu como algo histórico, documento histórico, eccetera, esta língua que era falada pelos antepassados, que era falada, e que valia a pena mantê-la viva. E também a mesma coisa fez então o prefeito daqui, Serafina Corrêa, que reconheceu também esta língua como uma língua que se podia falar, reconhecida, afinal. a ocasion do 50 ano de municipio, então, foi uma também das razões porque me animei, quando estava escrevendo, a dizer: "Bem, vamos fazer, se somos capazes de preparar qualquer coisa." Ma não fiz fadiga, digamos assim, me saía as coisas muito, sem muito pensar, no sentido que me custasse, seja a rima, seja a métrica, no, ma os versos me saía assim, come quando se fala e a cosa vem fora, assim. E queria, porém, gostaria que estas coisas, se são verdadeiramente, se vale a pena, que cheguem a quem não sabe italiano, ma dialeto sabe, e pode entender, pode compreender, e ver a história de seus antepassados, e ver como eles sabiam a religião, as verdades religiosas, e aprender, e ser de exemplo, de estímulo para as famílias, manter vivo ainda este dialeto, esta língua taliana, que afinal é um valor. É saber uma língua a mais, o dialeto. Um que sabe um dialeto, além da língua oficial, é mais rico de quem sabe só a língua oficial. Questo libro aqui, que a mim não custou nada, só escrevê-lo, eu escrevi quando tinha tempo, porque não deixei de far o padre, de atender as pessoas, de rezar missa, de ir na capela, de preparar as prédicas, etcétera, para fazer este livro. Eu fazia quando me vinha assim na mente, eu tinha um pouco de tempo, ou de dia ou de noite, quando escrevia alguma coisa, etcétera. Espero que saia uma coisinha que sirva. Eu sou uma coisa, a mim não custa nada, só custou a caneta, que acabei a caneta de escrever. E basta, porque eu dinheiro para fazer o livro não tinha. E tu, não sei com quem falaste, e quem falou, e com que, e com que combinaram, fato está que livro vai ser imprimido, e eu, primeiro de tudo, espero que me deem alguns para eu dar de presente aos amigos, alguns talvez mandar aos meus. E o resto que fique nas mãos daquelas ou firma ou pessoas que colaboraram para que se pudesse, diciamo, imprimi-lo. Porque, sinceramente, eu o escrevi e o escrito o entreguei a ti. Agora vou ver o que tu fizeste. Eu quero ver o que é este livro. Opa! Ale lì, ale ndove? Ale qua, ah, va! Capoleto che mai, va, va. Ancora pi cavei bianchi, no gnanca da se istituti, va. Bonasera, padre. Bonasera. Vegnì qua. Vegnì qua. Sì, qua. Ma amor de Dio, padre. Se chei altri ghe dà sciafoni, a noaltri sbengala. Amor de Dio. Mi ve rispeto. Ah, beh, eco là. M'ha dito mi. L'altra conta paga. Eco, eco, maraveja cusì. Ah, scoltè. Scolto, scolto. Alora, i me ga dito che gera da vegner na persona inportante par farve una entrega sinbolica del libro. Come che el libro xe mia restà pronto, i ga ciamà noaltri. E i dixe in brasilian che mico. Varda che... Ti tien qua che mi ghe entrego un libro. Mi tegno el batocio e mi go catà un fiore, fin par darve un fioreto, varda. Xe na entrega de un libro sinbolico, come dir, no? No ve lo dao mia, xe sol par mostrarvelo qua. Fotografia. Fa fotografia. Beh, che lu bate a stampa, come dir, no? Che... Varda che xe anca in Italia. Sì, beh, fadiga, no? Oh. Varda che bel libreto, no? Ma pian, pian, pian. Sì, cosa? Gheto dato quel libro lì al prete? Parché no quel lì? Ma quel lì l'è masa bruto. No. Parché ghe n'è un mejo? Mi go un mejo qua. Che libro xelo, alora? Varda qua, l'è un libro de poemi. Ah, dei migranti, del campanil. Varda qua el campanil. Dai, va, dai, quel lì, alora. Sì. No, mentre questo. Ma so... No, ma l'è sol par tirar la stampa. Ma sol par... Sol par la stampa. Un sberloto e un autografo. Sono qua visto. Pian, pian. Vien qua. Sberloto e un autografo. Pian, pian, qua. I me ga dito che Gigio, dea grafica, ga fin perso i cavei parché de tan preocupà de no asare el libro pronto. L'era par vegner qua. Gigeto. Gigeto, dove xelo? Xe mia vegnì, na vergogna ancora. E che casca doi cavei davanti, eh? Tuti! Alora, padre, scolta. Feto che? Mi ve fao un regalo del bon adeso. Sì. De me fedel. Pian, pian, pian. Lo fio autografà. Vanti de vu scoltarlo, se che de scoltarlo, de vanti de ir là a confesar. Confeseve, dopo scolteve. Eh? No stè badar qua che quatro faciane lì, eh. Ma mi basta che no ghe xe cose che me scandalize. Femo mia cose che scandalize noantri. Ma mi so, come che savesto un pochetin del vostro libro, basta che par contrabalansear i programi de radio, va un poco de sedere e frotole e un poco del vostro libro. E con che permeso? Bon, ve domandemo qualcosa scrito? No, no, parché voi... Ocore via. Basta che scrivì lì, disè, no, disè. Quelo che xe scrito. Ben, eco, e anca disemo che se sta vu. Ma el mejo xe chi che ga palicià. Na volta i fioi ciamava papà, e vu, mama, e vu. Adeso i dixe, mi mama, ti cosa feto qua là? E invese qui in Brasil, na cosa che mi stego moltisimo, signora, a signora me dà un toco de pan. O signor, che cosa bonita. Il figlio che chama de senhora a mãe. Che cosa bonita. A mãe é a senhora da casa, é a rainha da casa, é a dona da casa, anche se el marito che lavora e ciapa soldi. Dai! Sensa soldi no se va avanti, oh! I me ga dito che era par dar torna a casa de CD, de libri par vu lezer intanto che riva el vostro. Mi ghe dao. Na casa, no, mi ghe dao, mi ghe dao. Ja, questa, la casa piena de libri. Piena, varda là. Oh, intanto che vien el vostro. Intanto che vien el vostro. mia, ma sio bravi, proprio sul serio. Anche questo qua. Che scampa gnanca un. Varda che la colpa del libro, la colpa, l'esistensa del libro, la se deve anche al padre Sergio Gheller, che par noialtri scalabriniani,